Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Norok nugui tong na ani bakhani toma gauri tong nokba bai. Ang tini kaisa jaga thanai norok nai tong di ang ber thang. Ang thangai kasokai norok no phunuk nai ang bo jaga ga thang. Tani bagai thang. Kai norok nai tong di ani video no payasak. Ang phai sokpai kha Gurkha Basti ga ST Welfare Department no kok borok bai hingga bono Tiprasa Hamari Bedek rugo phaisok paika ani aphakjamane bagai hostel salainani hingai obose kam chaliya phaimani se department office se boddo kai mangana ongkha phaimani norok nugui tongkhana ang khunukmani naidi yang teke hagai thangjanai pho haibano jong hagai naijaya jong aro waisa phainai kai sipuko kai bisinga hasinai tini haliya bahai ma tongkhano phaiye wasai phaiye rang maganang kha rang pini sakao wah charudike wow building kirmasa sangkane nyoro ke rom toni basang sama ase kosto ga phaimase samung se saliya mangana phaila mangana thangla haongoi tongla Forest Office na se kokorok bai bolong kotor hingpo singto Tripura kok bai hingkai bolongkor jasai hina tabo khai Nehru Park a phai sopaijak berainani bwsaklai rumo chopjagai tongsanai hinggai irga berainani halai laila sangkainai gai video bo khadi video bo rajaya tamano bo video khaijinai wana gai bo tongo mangsase nuhuya video khainani rongkai obono irga hagai berai tikhaye video bo khadi khaye haino berai tonglaikha moka batha hai ongoi tongo ni nangjak borokara tabo khai sadung mangjamani lenglai khang ba kisa asok laikha asogoi buri rongni kok kabangma salaika buri ni kok kabangma gai norok buji sidi jeng buri rok baide jarkha asa koksa sela rok bo kok sago borok bo sela dol kijing sela malaika kok salayo jengbo buri dol kijing buri malaika kok saga haina kok pailai aple kok da paima tong ayo na sini biar kau kasih sini iya kau kasih betul tuh orang bang anak apa bang ande kau tahu ini apa mungkin kau boleh itu apa saya betul nak kita biar saja siang kau bawa nanti nanti angin sudah diukur ya ya betul Dinini breaking news selabri malai mangjaka ang bai ang brongno video khai viral khaisinai tabok ang rasamani rokna ignore khaidi gan manga maya hai rasamani sikki samisa bukhok de koplai thangla play tabok obo ni video se onek viral langoi tongo hongkai ba ogani video bona ane bukhok de koplai thangla play ang buka na natin ang buka na natin ang gusto khalai jang de
Piko camera ro biang Haram haram na do. ha. Kamani pini. Len di daw. Tak piko. Ayan, foto ro ba na? Tawo kaisang park ni kokloka lama hingi tong layo Ko khane khai. sungkai nei. Nang nữa. Không má. Khadi sung tui thanda nong laga na khadi. Sao hộ? Hết cổ là man chẳng cái con này cứ tham tarang này của Ano pa dia ka? sudah lah sama 68 almost it. Kalau tengo Tawo kaisang gorpore bar sobno kase phaja sa manai nanane hingai manai ne bekhai thangsinai ani mokorok de kana ongla ha sida mokorok de nuya ongla ha siliya migi besok da bonai manise noksa nuya nai to boisa maya moko ani damage na thangpai khana irigo migi kabangma jar jar type ni tongo yoknai jar kutui jar khanai jar to sia hebung sagai rekhaplai ang ge norok naidi je nukjak to nukjak phle je nukjaya rok ni bagai phle ani video no mo thaksinai asukna ongsinai tinini bagai ani video hingke norok ani video no chajak hingkai like khairedi aro subscribe khairedi share khairedi norok bai ang next video go malai sinai tata